Bego agedi Sommok Sombuddho Bhogoban Buddho idu noto sire bondona janei. Bonobhante ebong Buddho Bonobhante uddije bondona janei. Ar iyot sroddheyo Nandopal Mohathero soho iyot bhikkhu songho jidukko tuliyondi bekkunore ek loge mui noto sire bondona janei. Ecche iyot mondir management committee batteye Gorba Dangu Rosik Babu, se loge iyot aro bishisto idugor murubbi, councilor murubbi, councilors agon, former CM ar former minister Dangu Buddhodon Chakma loge jidukko iyot thubeyogi bap-bei ma-bon lok, bekkunore mui hojpana gujinei badi guri, jedok badi guri parong mui hoyekkan hoda toma mujunge hobatte jangor. Ecche program bor haje bhante daittun do jeredi desona sunibong, ekkena agedi, mo agedi je hoye Dangu Rosik Babu. Ta hodattun no hobor pai. Magana hono CM edok bar, MLA dibar, dibar noi. Haje ta hodanittun geni guni hoda, siyot balokkani mormo age, bujibar age, sigibar age. Te kajei te je mo agedi mane hoye goi, edokkani hoye. Mui mone gorong tumi dole dale sunno obol. Te mo hodagan ekkena mane judo dhoronor guri hongotte. Mui sroddheyo Bonobhantere Bono Biharo idu lak peyong. Rangamatte jene. Mor mise iyot age, Sonjarika. Te sutto ami degei, bhantere bondona gocchi oi. Oi ekkan chair-ot guronde, siyen-o amare sujog don. Sidu arrangement guri don de. Are chair-anot iye bojede, iye loi beran. Siyen-o sujog obe. Te mondirot jokke jeyong mui, se management committee, Bono Bihar management committee-ye ekkan onurodh gocchon. Oi je idu Gautam Buddho ba Siddhartho griho tyag natok je Bangal Mizoramot, se natokko sidu degeballotte. Tarare hoyonge mui do district council-ot se kormochari gune ba public-e milinei natokko bangon, mui sidu gele hoi dim boi. Te ene ene idu enei se hoda tara onurodh-an janeyong mui. Ebong se natokko sidu degeyon goi tara, Kamalanagar-ottun jeinei. Hintu er poredi, so maj poredi mone hoi, mor judi bhul no oi de, Bhante, sroddheyo Bono Bhante porinirban oi jeyegoi. Te mui ekkan Bharodor ekko Buddhist, Chakma Buddhist agi ami, ba Buddhist in general o. Bekkunor ekkan mane iyen mono kamona elode. Bono Bhante, sroddheyo Bono Bhante, hono na hono somoy hoito Mizoramot ebo. Kintu ami sei sujukkan no pei. Te idu ebar do sujuk hoito amiyo guri di no pari. sujukko no udi. Ekka je kintu ei je Bono Bhanter influence, sidu Bono Biharot theneyo, Bharodo dokke jagat bishesh gurinei tar jibe jat bei ami Chakma. Ama Chakma jat beiuno idu tar influence onek roiye uri. Se karone ecche bishesh khujir hoda. Bono Bihar aro ekkan iyot je establish obatte jar. Boro Panchari idu oye, ar Mizoramot hoito aro onyo onyo jagat oye. Ekka je iyen olode jodi Bono Bhanter abirbhab no odo, tar influence jodi no odo, se ashirbad dokke gurinei ama iduyo edokke dhormiyo protisthan hoito odokkani no olo. Te ekkan hoda mui mor monot sob somoi thai de, se hodagan hom ecche. Bidi jeye hoda bhante. Mui Aizawl-ot elung. Montri sokke. Minister Banglat thake. Ekdine Meghnath Chakma gurinei Tripurattun ekko TCS officer ecche. Moidu. Jara dijon ecchon, mondo dega ora. Ekkan hoda loi. Tara bele sunjon de, sroddheyo Bono Bhante nahi hoyede hono desonat je Chakmagunor purbo purushune Arakanot jokke elak, sokke ekko Orohot Bhantere opodosto gocchon. Sei karone ecche Chakmagunor durgoti, nana hittedi ottechar onachar gora hadon. Ar tarar mane dugor sima mane sej no or. Se hodagan suni Tripura Chakmaune jigune ekkena dhormo hittedi chorcha goron besi, mui mone gorong sigune ekkan sinde gocchonde je Bono Bhante hoye mane hamakkai sotto obo siyen. Chakmaguno purbo purushune becche duj gocchonde. Orohot Bhantere opodosto gocchonde. Se karone nahi duk padon. Te tara Tripura idu hobulo guri berai, gurinei tara ekkan siddhanto golleke, sroddheyo Bono Bhantere ani Buddho goye se ajol mondir enot, dangor mondir enot, siyot ekko program gurinei, amar Chakmaguno purbo purushune judi Arakanot elakke lokke judi sedokke gurinei moha duj guri thande oi, hajei ama purbo purushunor je bhul gocchonde, se bhulonittei map magibattei se Orohot Bhantebottun ekko moha songhodan mane gurinei, program gurinei map magena goi. Te Bono Bhantere Bharodot hedok guri ani pariba, se termangot mane se ubodes loi jone mottun. Te minister gaib hon. Te tarare holunge, hitte ani no paribo, ani do paribo. Bangladesh sorkare ekkena sohojogita guribo. Te Bharat sorkarore ligi dibo, bole ama idu bishisto ekko dhormo guru age. Te Bharotot obatte sai, tar edokke program, mane sidu dayok dayika ahban gotton. Kaje tare jothajotho state protocol ba jedokkani protocol lage dibatte. Monge Kalporanjan babure dhorogoi. Sokke montri elode ora nahi iye MP. Tar loi Balwant loi bhalo iye tar iye age, somporko age, influence iye age. Tare hogoi, Bangladesh sorkarottun thik guri mane ekkan protocol-o bebosta guri dide. Te hodagan buddhigan pede jeyon, jenei mui jereni hor hoyonde more Bonobhante nahi dokke guri hoyonde. Ar sen do Nondopal bhante oi pare. Te degei dilo Nondopal bhante odo guri dibar aje. Ei tara nahi se pang gurinei, ecche bhante yo uposthit age obosse mui. Buddho Goya sidu ekko program gotton de. Sidokke gurinei, ui Shillong-ot di ui je, jene. Te Nondopal bhante, sroddheyo Nondopal bhante, je ama loge uposthit age, ei ta mujunge hotte mui se iyegan. Piri ette Pejattola sidu nahi boro aro ta bobo Josna bhantere lak peyon tara. Sidu lak pene Mizoramot ebatte angotton. Te ene ene protthom bar Bono Biharor bhikkhu, Bono Bhante degei diye bhikkhu Mizoramot mane prosthan oyede ei agomon. Te se agedi Bono Biharo hono bhikkhu ama idu no ejon. Bangladesh-tuno idu bhikkhu no ejon. Ei protthom bar sroddheyo Nondopal bhante te je mane idu Mizoramot ecche, se por por aro bishisto bhante sidugor ecche, Jogasiddhi bhante ho, Dhammarijjo bhante ho, sroddheyo Dhammarijjo bhante, por por onek bhante ama idu mane Bono Biharor, ebong Bono bhante je desona, tara se sikkon ebong ama idu se sikkeniyo amare dibar littei je bojore bojore edokke gurinei program je or Mizoramot. Mui mone gorong Mizoramor Changma unor bishesh gurinei ba Bharotor Changma unor jodio physically Bono Bhante ama idu no eje, te spiritually ejo eje, bobissoteyo aro ebo de. Ebong tar ashirbad ama loge age. Iyen mane, ecche mane mui feel gorongotte ai, onubhob gorongotte ai. Te senotte hub, hub hujir hoda. Te se hodagan je holung, iyot jodi hono jagat jodi mor bhul truti thei jai de oi, tottot jodi bhul thei jai de oi, te tahole, bhantettuno mui, sroddheyo Bono bhantettuno mui khoma prarthona gorim. Ar Nondopal bhante iyot uposthit age, sroddheyo Nondopal bhante ar bhikkhu songhottun mui khoma prarthona gorongor. Te mui jiyen sunnong, jiyen mui dekkong, toma mujunge bap-bei ma-bon lok mui bangi holong. Arekkan mone gorongge, bottoman je Arunachal ho, Assam ho, Tripura ho, Mizoram ho, jidukko ami Changma agi. Begottun bej progress gottonde olode Tripura Changma une. IAS officer odon, Tripura civil service odon, montri odon, montri noi, English ede, Indian hi forest service-ot nahi ekko thik hi. Te edokke gurinei hittey mane tara edok progress guri patton. Te ami Mizoramot district council lonei boi thenei ami hittey mane guri nw parir. Iyeno ekkan chintar bisoy oye, mo monanot mane jobede aije. Na agi tara se mane map magenar phol padon. Mo monanot sob somoi mane sen jobede. Hono na hono hissu do karon do thebo do. Ami hittey guri nw pari, tara hittey mane gor guri patton. Amiyo do sagor motamoti dhormo kormo do gurir. Ekkena agede amar dangu Rosik babu jedokke guri hoye, jokkani mondir idu establish oi or, eh? Jagai jagai. Mor do mone oi Tripura se dokkani do nei. Se oddego no dego do nole. Edokkani sidu ami mane idu program guri, boro boro program. Ontoto Tripurat sedokke guri do guri nw parong. Aro ama sedokke manujo nei idu. Hintu tara odo je goron. Hintu unnoti ode begottun bej tara hene mane sedok daba daba adi patton, ami hitte guri nw parir. Iyeno ekkan sintar bisoy. Mane ekkan porjalochonar bisoy oide ai. Ja hok, mui prarthona gorim sob somoi Srabok Buddho Bonobhanter ashirbad ama loge thok, tar desonani ami onusoron gorim, tar je sisyo mondoli, idu Mizoramot je agomon, eccheyo onek uposthit agon iyot. Aje amare desonao diba, siniyo dole dale sunibon. Hintu oi amar Dangu Rosik babu olo para, dhormo do achoron gorana, dhormore palana. Senot judi hom porede oi, aje labban hom obo. Te ja hok, sen honar poredi mui jehetu je podobit agong, je hamanot more Bharotor Rashtrapoti bujei di guribatte, se bisoyeyo hiju sujog, ei sujogot di ekkan hoda mane tomare sunona dorkar obo. Ei je ami Scheduled Tribe, tribal, Bharotot tribal-unottei hodokkani sujog subide Bharot Songbidane guri di, jigune songbidhan baneyon, Doctor Ambedkar chairman-o netritto je chairman sibe Bharot Songbidhan goton oye. Se songbidhano bidiredi jedokkani Scheduled Tribe-unore odhikar diye oye, safeguard diye oye, sini songrokkon or ne no or, se barayo aro sorkaror bibhinno ainor maddhome Scheduled Tribe-unor tarar odhikar, tarar safeguard, tarar interest safeguard or ne no or, sinire rini sana, tottabodan gorana do hamani olode Scheduled Tribe ei je Omor Sriti babu je 10.5 koti holo, ekkene je 11 census-ot ekkene 12 koti ugure mane jadon dui. Te kaje ei Scheduled Tribe-unor tarar bala mondo mane ringi sebatte, tara odhikar songrokkon or no ringi sebatte, jemon dhori lo reservation taratte je age, ST gunotte sagori reservation age, technical ba educational reservation age, state bede siniyo mane judo judo percentage thai. Te aro hono jagat judi developmental issue thaide oi, bele tarar opuron roi jeyegoi, onek khetredi undevelop agon, sinireyo judi commission-o idu anonde oi, aje Bharat sorkarore recommendation guri di pare, ebong Bharat sorkare recommendation-ani pele sini ugure tara action lon. Te prottek bojor commission-or ekko annual report Bharotor Rashtrapoti idu gojei denagoi. Ei se annual report-to Rashtrapoti pele, senor ami no dile, council-e no dile, onyo hono jagattun idu jaga loi no pare. Te se tomar odhikar loi age. Te tribal, je Scheduled Tribe-or subidegan onege hoito hobor, mui bole hi pangor. Idu jigune sagori goron, ST, sigune Mizoramot do income-e di, tax di no pan. Te onyo jagat sagori golle goi, ST oleyo income tax di pai. Ei je Chakma Council-ot to Mizoram government-o under-e jidukko sagori gotton, hono jone tax di no pan. Hottoman mane ekkan sugidi, dukko tenga padon, medon padon, igun bekkun heibar. Te onyo jagat do travel oleyo je tax dibar loi, sorkarore tax diban, goda tenga hei no pan. Te ami hottun bhaggo pan, bises gurinei idu district council-o elakat. Kaje ei dokke poribejot undeveloped gurinei thanagan jukti jukto noi de ai. Te hubot bhul age nahi, nahi amar sal solonot bhul age, amar sinte dharat bhul age. Siniyo sintar bisoy oye, porjalosona gorana ujit. Edokkani subide, sara subide loi thenei, district council loi thenei, ami edokke gurinei undeveloped gurinei thanagan jukti jukto no nei, ek dagi hudukko mane iye schedule tribe agonde, tarattun hono edokke ama dokke district council o nei. District council magiye hudukko agon ikkini. No padon de. Ami pei paiyo ecche 50 bojor onar porediyo jettoman mane ami ona usit, settoman je oi no pari. Haje bana dhormo an loi noi ni. Dhormo anor jotesto unnoti oye. Aro orthonoitik dik diye, economic dik diye, education, jemon education hok. Changma satro uno Delhi, Bombay hoite motamuti hon jagat nei ekkini. Tripura Changma unottun bej Mizoramo Changma une baredi lega sigon de. Siyen factual position obotte. Kintu ama une boro officer oi no patton do, civil service-ot jei no patton, bank-ot somei no patton. Hi karon? Karon na tha puribo do. Togei puribo. Haje ami jatigoto bhabe yo idu gocche. Hi age? Mondir banebo. Mondir banenei iyot se mondiranot onek mane manje dhormo hormo guri paribe, dhormo desona suni paribe, dhormo sikke mane grohon guri paribe. Iyen piri piri dhurinei mane suli jebogoi. Te se loge onnanno hittedi je mane amar aro unnoti lage, ecche bises gurinei economic obosta. Ama idu district council-ot sole economic obosta mane ringi sele dege. Haje, ecche dhormo loge loge, sibe olode moral foundation an. Jiyen ami moral foundation an dhormo anore lonei guri guri pari. Sibe mane dhoromoro, hudubo dhoromoro no ore nahi, jar karone indi undi ale. Haje iyen je aro mondir o dhormiyo onusthan ghono ghono ok, iyen thik age. Kintu se loge oi dhormo achoron goranagan, dhormo lonei, dhormo hudubo foundation an doro gurinei nijor bektigoto jibonano porichalito iye je guriber niyomanot ami dene bange ale nahi siyen hottena sinde gora puribo. Je kecche guri dhormo mane ni, ba 10% no oleyo, mui mone goronge jar dhormo hudubo kecche kecche doro, tar honodin obonoti oi no pare. Tar honodin mane obonoti oi no pare de. Ar jar mane ekkanan mane iye doro noi, hoito te dene bange ale pare de ar. Hintu kecche guri jar mane doro, dhormo hudubo ni, nitibo jar doro, tar honodin mane obonoti oi no pare. Haje Mizoramor Chakmaunor dhormo hudubo doro ok, iyen bekkune mui bekkunotte kamona gorong. Ebong sroddheyo Bhikkhu Songhor je time to time amare dhormo desona don, suodok, se hittedi besi ekkena motamoti jur dinei amare bujei dena dorkar obo. Te bejar mui lamba no gurim, ecche tomare dega onei, iyot, Er agedi ei hai hure Joga Siddhi, Sroddheyo Joga Siddhi Bhanteyo indi jaga seyegi. Te ja hok, Bono Bihar iyot ekkan je establish or, siyen bekkunor mongolotte iyot amar unnotite, bek hudedi jonogonor ekkan mongol ok, iyen kamona gurinei mo hodagan iyot thum guri.